الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli dindaşlarım, Mubarek ve haram aylardan olğan Zülhicce ayı içindemiz ve bu künlerde dünyanıñ dört bir tarafından musulmanlar, şu cümleden Qırımdan, Vatanımızdan da musulmanlar hacılıq ibadetini ketirmek içün Mekke topraqlarında toplandılar. Yarın Arefe künü, Arefe vaqfesi olacaq, Arafatta toplanıp musulmanlar dua etecekler. Ondan soñra Qurban bayramı, Qurban bayramı künlerinde ise tavaf, haclıq tavafı yapılır ve bundan soñra ihramdan da çıqmağa başlay musulmanlar ve böylece bu ibadet yerine ketirile. Em hacılar, bir çoq hacı, elbet, hacılıq çeşitine köre qurban ibadetini yerine ketireler Mekkede, em de biz, Öz vatanlarında qalğan musulmanlar da bu qurban ibadetini yerine ketirmektemiz. Hac aqqında aytılacaq olsaq, ürmetli dindaşlarım, hac ibadeti farz olğan bir ibadettir. Yani er bir musulmannıñ ömründe iç olmadım bir kere, ömürde bir kere becermesi kerek olğan, bizim mıtlaq yapmamız kerek olğan bir ibadettir, farzdır. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Ali İmran suresiniñ 97-nci ayetinde böyle buyura, Yoluna, yoluna küçü yetkenlerniñ o evni, yani Kâbeni hac etüvi Allahnıñ insanlar üstündeki aqqıdır. Kâbe, Allahnıñ evi, yani Allahnıñ, Allahqa qulluq etilgen bir cami manasında. Çünki Allah evi dep, biz Allahqa qulluq etilgen, namaz qılınğan, ibadet yapılğan camilerimizni köz ögümizde tutamız. İşte, Allahnıñ aqqıdır, Allahnıñ farz etkeni bir ibadettir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de bir çoq hadis-i şerifinde bunıñ aqqında buyurdı ve meşhur hadisinde dedi ki, İslâm beş şey üstünde qurulğan, İslâmnıñ beş şartını sayğanda, kimniñ küçü yetse, hacılıq yapmaqtır, dep içinde ayttı. Buna köre de, elbet, yoluna küçü yetken er bir musulman hacılıq ibadetini ömründe bir kere yapması, becermesi, eda etmesi mıtlaq kerek. Küçü yetken, yani dinimizge köre zenginler barmaq kerek degen bir şey yoq. Küçü yetken bir kimse, dey alimlerimiz, yani em vatanında, evinde qalacaq qorantasını baqmaq içün yeterli qadar mal-mülkü olsa, yoluna parası, mal-mülkü olsa ve sağlığı da buna elverişli olsa, çare berse, böyle kimseler beklemeden, eñ tez vaqıtta hacılıq ibadetini yerine ketirmek kerekler, yoqsa, belki, yaqın vaqıtlarda endi başqa öyle çare olmaycaq. Amma o borcu, o farz musulman üstünde elbette ki qalacaqtır. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ömründe bir kere toplu olaraq bilgenimiz hacılıq ibadetini yerine ketirgen edi musulmanlarnen, sahabelernen beraber. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacılıq yap, yapıp qaytqandan soñ aman bu yıl, bir yıl içinde vefat ete. Ve buna köre de bu hacılıqqa Veda haccı, yani sağlıqlaşma haccı ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ şu hacılıq esnasında. Hacılıqnı ögretip aytqan sözlerine de biz veda hutbesi, yani sanki sağlıqlaşqanı dayın bir hutbe manasında aytamız. İşte Peyğamberimiz hacılıq yapqanda onıñ nasıl yapılacağını ögretti ve daa soñra Arafatta, Muzdelifede, Minada, Kâbeniñ yanında insanlarğa seslendi, bazı bir sözler ayttı. Bu sözlerge veda hutbesi deyler ve bu veda hutbesi Peyğamberimizniñ bizge seslenmesi pek müimdir. Çünki dinimizniñ esas printsiplerini bizlerge sıralamaqta. İşte bu yerde hadisler üzre Peyğamberimizniñ aytqanlarını sizge aytmağa isteyim. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle hacılıqta böyle sözler aytqan edi. Bütün maqtavlar, hamd Allah Taalâğa mahsustır, Allahqadır. Oña hamd etemiz, Ondan yardım tileymiz ve Oña tövbe etemiz. Ey insanlar, sözlerimni diqqatnen diñleñiz! Bilmeyim, belki bu yıldan soñ siznen bu yerde bir daa asıl da olmaycam. İnsanlar, bu künüñiz nasıl muqaddes bir kün ise, bu ayıñız nasıl muqaddes bir ay ise, bu şeeriñiz, yani Mekke şeeri, nasıl mubarek bir şeer ise, Siziñ canlarıñız, mallarıñız, namuslarıñız da öyle muqaddestir. Sahabilerim, yarın Rabbiñizge qavuşacaqsıñız ve bugünki er al ve areketiñizden mıtlaq esapqa çekileceksiñiz. Saqın menden soñra eski yañlışlıqlarğa qaytıp, bir-biriñizniñ boynunı urmañız. Haberiñiz olsun, men evelden barıp, havuzımnıñ başında sizni bekleycem. Diger ümmetlerge qarşı siziñ çoq olğanıñıznen sevinecem. Ashabım, sahabilerim, kimniñ yanında bir emaneti bar ise, onı saibine qaytarsın, kim bergen olsa, oña qaytarsın. Faizniñ er türlüsi lâğu etildi, faiz yasaqtır, ayağımnıñ astındadır, lâkin borcuñıznıñ aslını qaytarmaq kerek. Ne zulum etiñiz, ne de zulumğa oğrañız. Allahnıñ emrinen faiz artıq yasaqtır, yani protsent yasaqtır, dedi Peyğamberimiz. Ve devam etti, İnsanlar, Qadınlarnıñ aqlarına riayet etiñiz, qadınlarnıñ aqları bar, oña diqqat etiñiz. Olarğa şefqat ve sevginen muamele etiñiz. Olar aqqında Allahtan qorqmañıznı tevsiye etem, yani qadınlarnıñ aqqına kirmekten Allahtan qorquñız. Siz qadınlarnı Allahnıñ emaneti olaraq aldıñız. Olarnıñ namuslarını, olarnıñ iffetlerini Allah adına söz berip, özüñizge elâl ettiñiz. Qadınlarnı sizge elâl, çünki siz Allahqa söz berdiñiz ki, aqlarını qorçalacaqsıñız. Ve devam ete Peyğamberimiz, Siziñ qadınlar üstünde aqqıñız, olarnıñ da siziñ üstüñizde aqları bar. Ey müminler! Rabbiñiz birdir, babañız da birdir. Epiñiz Ademniñ balalarısıñız. Adem ise topraqtan yaratıldı. Ona köre de arapnıñ arap olmağandan, arap olmağannıñ da araptan, beyaznıñ qaradan, qaranıñ beyazdan iç bir türlü üstünligi yoqtır. Bütün insanlar teñdir. Allah qatında üstünlik ancaq taqvanen ola. Kimniñ yüreginde böyle dini, dindarlığı, imanı daa quvetli olsa, o qadar oña köre de insan Allah qatında daa qıymetli ve degerlidir. Yoqsa bir qul ya da bir insan olaraq bütün insanlar teñdir, aynıdır. Ve Peyğamberimiz devam etti, Müminler, iman etkenler, sizge eki emanet qaldıram. Olarğa sım-sıq sarılsañız, yoluñıznı iç şaşırmazsıñız. O emanetler Allahnıñ kitabı, Qurandır, ve elçisiniñ, peyğamberiniñ, sünnetidir, yani peyğamberimiz köstergen yoldır. İnsanlar, hac ibadetini menden ögreniñiz. Bilmeyim, belki bu yoldan soñ bir daa siznen bu yerde körüşip olamaycam. Bu nasiatlarımnı bu yerde olğanlar olmağanlarğa bildirsin. Yani mında olğan kimseler mında olmağanlarğa aytsın menim aytqanlarımnı, dey Peyğamberimiz. Belki haber etilgen kişi haber ketirgenden daa yahşı añlar, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ve böylece sözüni tamamlağan edi. İşte Yüce Rabbimiz er birimizge Peyğamberimizniñ bizge yol köstergen bu nasiatlarına, bu emirlerine uymağa nasip eylesin. Men ise hatırlatam, sayğılı dindaşlarım, ürmetli musulmanlar, artıq yarın Arefe künü başlaycaq, yani yarından başlap saba namazından, Arefe künü saba namazından başlap, Bayramnıñ dörtünci künü ekindi namazına qadar, ekindi namazınen beraber er bir farz namazından soñra teşrik tekbirini aytmaq kerek. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallahu, vallahu ekber, Allahu ekber, ve lillahil hamd. Er bir farz namazından aytmaq kerek, bayram namazından soñra, vitr namazından soñra aytılmay. Ve insanlar bunı cemaatnen tek başına, qadınlar, er kişiler episi bunı aytmaq kerek. Er kişiler sesli, qadınlar içinden aytmaq. İşte bu tekbirni ketirmek vaciptir, ona köre bunı unutmayıq. Daa bir ilân, inşallah Arefe kün keçecek, birisi kün bayram olacaq. Bayram künü birinci künde bayram namazı qılınacaq bütün Qırım camilerinde ve bayram namazınıñ vaqtı 5:45-tir. Ona köre ertece keliñiz, vaaz diñleñiz, 5:45-te inşallah bayram namazları yapılacaq. Ve soñ olaraq bu künlerde siz, sayğılı, ürmetli dindaşlarım, Musulmanlar, ya da siziñ yaqınlarıñız qurban çalacaqlar, inşalla. Qurban, qurbannı özümizge çalmaq mümkün, ayvannı alıp, onı soyıp, etlerini böyle doğrap, daa soñra fuqare kimselerge alıp ketip, bazı kimselerniñ buna vaqtı ya da istegi yoq bunı yapmağa, Ona köre başqa kimselerge de vekâlet bermek mümkün. Yani başqa kimsege parasını bermek ya da qoyunı bermek ve yaptırmaq mümkündir. Ve şu cümleden Qırım musulmanları diniy idaresi arqalı bunı yapmaq mümkün. Biz de bilemiz ki, Qırım musulmanları fondu bar ve fond şimdi toplay para qurban çalmaq içün. Kim istese anda paralarını bere ya da yollay. Ve inşalla Qurban bayramı künlerinde olarnıñ adlarından qurbanlar çalınacaq inşalla. Yüce Rabbimiz er bir alda yapacaq, çalacaq qurbanlarıñıznı, diger ibadetleriñizni eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Allahu Teala yollarımıznı doğrulasın, musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin, birlik, beraberlik nasip etsin, epimizge bayramğa sağ-selâmet yetmege, Bayramlaşmağa, sevinmege, şenlenmege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Varda Allahümme an hulefal erba'a Ebi Bekri ve Umar ve Osman ve Ali ve an sairil ali ve sahabeti ve tabi'in ve men tabi'hum bi ihsanin ila yevmiddin ve anna ma'hum bi affike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin ve ahmi havzete din ve demir a'da'ed din ve ellif beyne kulubil muslimin ve vahid sufufahum ve cema'a kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin ve ansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecma'in. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadaqallahu Rabbunal a'la ve eqimus salah.